pepelena oye ole matai ahenu mai nerani wala taulo mai ariale tampo itipana wala sieta matale fai ngoya Yesu ole pepelena ole filemu ne almagoi na la tosa ili ne vale omanu soy fuai ne aliti perfectu pula na fai matayala ile almagoi esa ile tama ahenu mai nerani wala taulo mai amiale tampo itipana wala sieta matale fai ngoya Yesu ole pepelena ole filemu amaya se waina se fa amanuia len sai fuamani Yesu le Mesia tamai itara mausubi inga Maria ma Josefa Apollo Athena ahenu mai nerani wala taulo mai Maria le tampo itipana wala sieta matale fai ngoya Yesu ole pepelena ole filemu Nei musika lea wauli ia a o anga il tātua tunu i fuafuanga ia ole nei fo'i asu tofi la tau ia i so se vaenga o lolangi ia o lo whapeo na mawhai o na mafuta mai elo tātua tunu. Ia o te avele nei avanoa tāua e whaawa waile tiute ia ma le tautua le sifonga lau mua lona taimi masani a so tofi masonga fua te tasi mai Sāmoa le tautua mai Sāmoa o te whātālofa toi foi ma le nei pito ia o le tātou ngā ruenga. A stofi manuia ia e pa i o le tātou au whaafonga ma le au mai mua foi la tau i umwhai ona whātasi mai lunga le fola ia o pengta wha i langi nei a waula le so tofi la tau i o le o te e le tu lai lua le tu lai tasi le waula. O le tau Sāmoa o whaiasi na vevela ai mā nei le tau
ia ele ai se ti mo e ui ia na mai te wina e na yaso po fa ingoa le yaso ia le malolosi o tō fa o ti munga mana i sa vidi tau malolosi tau lea ai nai ulu o le fuata fo le wa fotu na le fuata nga inisi vaenga o le tātua tunu ia o lea lai nei lava o le o tā vita nua le o mafuta me le so la le faile sua vai le si fo la to vaenga la to ngā ruenga le faile la to sua vai o nei la to papakiu o le mafuta me la le uso ia tā vita nua ia la e wa nei la to sun papakiu le nei aso ia masalo se te mi ase si mai ia te iwa a fel tato ofisa nei ia ise te mi la wa uli pa anga le fiafi ia ai e ne ngalo na fa ia tu ina uso fo isa tautua mai ia le tato ofisa tu i Porilua ia New Zealand nei aso fa te tele tautua ai mai Samoa nei nei tele taua ia peita te oso mo le tono le tato ofisa nei ia na ta toma lola ia koma fo le vevela ma nei fe awal tai au fa te ia saulo fo e wa felesi le ma fo le tautua o ia nei tulanga le taulanga nei tai au sa usu ta oko fe soliata to sa mo le mon mo wina nisi o malanga mai e lo tatu tunu o le to tele solo tatu yu malanga mai oko fe le ile to tele o longo fia la tama ese la ai la to yo te mai tau a misa tanga ta matua na matua ya a fefo le fa fo meni se le weta to tunu e longo fia tama matu vo esa soifua mo le soifuanga tautua mo le me vole o nanga le tautua ainga le fatu ainga so mai o tamana sulu lo i solo mi tiafu ma san ya soifuanga mo le olanga ia to tele o tanto ia le to faina ofu ma finifi fo le vai atul fa fo mai le tunu e to fa ma sani fo le tanto tino le vevela o tanto tau le wai o yo le ia pe ia o le niwa le mapu ia tanto wa ia e fiu e tau mafa le niwa le la mai le niwa se temi o le uli nei fa te simani sui o mal tanto ofisa pulenga o tangata ta whao mai mō mai. Si tala ni so vaenga mō ta toula ia malanga mai Samoa. Le fuafua malanga mai le vai yaso lea. E laki la o toi whaafie fianga e la su mai le sunga le sui le pulenga o tangata ta whao mai mō mai Samoa tourist. E whaamtalana nei vaenga i o te loa lewa. Tō maua nisi vaenga. Ai na isi mea mana nei le se i vane atu la le vaenga le. E whailo mai antonu a whaio nantau fuafua a leo ia sumai tatu wema eva ma ta fa nei ia ai talo fai e inisio la to fudin tala le sitina ele si ele matul tina na watu la lon ainga te maulang na nei Australia ngalu fa vai tem o le lo video tu foi Hilia tu se tupe mai video tu se tupe mai tu se tupe vele la nga tongi la fa na to lo le wa umatu ya video tu ale ma to le livi o le wo livi ma to le ave nai ma to livi fa to mai tina fa to lo lai ai le olivier tupe ai fa matala le al tama fa matala stina le fa matala ma o mātou lai newa ese fo ia whainga u whai ai mātou nei. A livi atanga tau a livi mwhal tupe ere mwhainto e tala tupe. Ia ta ilo, o tau nai nā, e o mātou, se i vai pole a sa o nei mea a. A livi fo ua livi e mwhal tupe la tau i whal tupe soli, fe. Nā mai nai se lini se i tau wola iti nā e nei a. Wha mole, ia en mō tātou a lofa mai, pe a whai o nā ua le malanga mai. Ia nai se lini se i wha atawe nei whana vai a tamaiti. O la aso tala i titi a maua la te tamai whanga vai wha peta i wata la peta la lima oi se e alu le aso o wha apasi si solo wa lava na me ta alo ki wisi masi wha lava le whanga ofe i au nei soli o lo watali e pe ono e af mo whana pe e tasi se whana ke lo ana wha pe loa mai o le taua le whai i so la elu ma la masu lo pe hai atu ni ia e whanga me ta alo fo ia ta meiti vai atu wha whanga me o ka e so
Fefe ni. A mo puru fo a o tau o le tau la leo te whai atua. E vinai lava e umai sa si de na wha o ngal pauna mamoi. Oh, ia alea lai le ia se pauna mamoi. Alea lai wha aru alea na lai piri kaki ni mea ia so. Ai. E leo la ngai. Ia, nei, ai whai lau tala. E wha talo whai fo nai ta mamati nao lo o wha ta otolia e wha ta whangase ngase. E leo ngali. E wha pela o tala talo sielo. Whanongolongo mai. E leo se ngali. O la o te wa tuli e tua fine o le tamalo o se fine i tua. O le alu, o le tawhan ma. Te lera po wa te e tua. O le. O afoi nei. O te vaai atu o latu le tinafu mai tala le tinale. Na alu anga i na alu e ki me le whangu vai vai le pito lea vai lea. Le utu me le whangu vai. E utu me le whangu vai vai lea mai o le mele yeia tausi mai pasi. Le vai la tau le fiafi. Au le to lua la lo tonga le tu le i foi le lefta at watu au tinga ina sta malo e saula tale to malo ai fa lungo tu le tala no altinale tu umma ai to fa pe Magdalena oi mai fauringa le na fa te tina mai fauringa na toi Magdalena mai alta ma olon tuanga ne me pe ngau de poka so e ai si le talo e le Magdalena uma e ya Magdalena le talo ina uma ya tuia ya te wo mai ki si mas se tau sisi le Magdalena le fa mole se tau sisi se tau si fa le ia o si awa me na tau to ai ia vai la e na tu di tua la tasi na pesele te vai foi o tato por kala te di me tanto we fa so to ne ia so tofi la to ia a ngai atu mana vo ngalu e sa uni me si vai ngana re wo mai ia sa uni mo ngalu ngole fiafi ia se musika mo tato de ne fiafi Ta
tai ine atua le tama awa olona no fai ai taua waia awina maina na lo pele to atasi ina ia le fano se tasi ai fatua tua. Mama o pesefia fia awa ole tupuna malo ia e ala mai e tangu o Maria ole ato e ne ananga ia e pepe ole kirisi masi ua fana so we fought to iai so for my own ia ile fale o manu o se fama na tumo o e ma so we fought to iai so for my own ia ile fale o manu o se fama na tumo o e ma Samoa, lo atunu umalela lolanga, ole asau, me alo faua e saulia, leo ufana umai, o Yesu le Mesia. Ia manuia, le kirisimasi, ia te oi Samoa, lo atunu umalela lolanga, ole asau.
uanganga ina ia tato maua sekirisi masi mafana fana no ainga ina ia maua ole fia fia lea ua fana umai oi Yesu le Mesia afio lea lifi ilo uanganga ina ia tato maua sekirisi masi mafana fana no ainga ina ia maua ole fia fia lea ua fana umai oi Yesu le Mesia Merry, Merry Christmas la Samoa la Samoa Merry, Merry Christmas to you all and Happy New Year Merry, Merry Christmas la Samoa la Samoa Merry, Merry Christmas to you all and Happy New Year Papa ai po manu mai lani awa ole awani ile matani wale ai se zoela natila le lupe se ie pa amanu sila kirisi masile uamata ina wale ese ose venina kirisi ano umaya fa amanu ole ua fio mai Yesu uangi maru fisana ae Tautua le uangana Yesu ua fio mai le pepere kurisi masi ua mai leo le manongi le ua alanga ua atoa tino ole tama ua fio mai le faa ola tama ole atua le awali utangata Mose tama ose fua fua tama Kerisi ano le awa alalanga Se uatanilo le uatalalo Le mawanungo la ufa alo alo Kirisi masi ale fa aula tanga Ele le avalo fia fiano Soye fa si se ina tukuranga Nera ua fano ayanganga ua fa aventa Yesu
O te tue whaatala whātu nei whaenga le ua tūlai menta tu teimi ua te ele tūlai awhalitasi ia tātu teimi Sāmoa nei fo ia so tofi. Ia, e pe ana whaalau loa steimi ua sona, ia, whaatasi mai ele sui ele tātou pūlenga o tangata tā whao mai mo mai Sāmoa. Ia, e whaalau loa nisi ona por kalame mo le nekiri si masi. Ia, e pe whao na silafia. O awala ma por kalame nei whaalau loa e whaafia ai o tātou tangata e mai whaai unga tau sanga man tua foi. Ia, e tele lui tau sa tātou fo lau mai ai. Le amatanga o tau sanga ma taimi u futia sola. Ia, a ua tele nisi tamu whai el tātou pūlenga e whai nei mea le ngata mō tātou lava tangata i nei. Ia wa e mo ia turisi mai whafu. Ia, ia tātou wha turisi fo i tātou ia au ngā mō tātou tangata tā whawhau ia ainga man tō whalewa ino whanga matua te pēna le tātou pūlenga ma le tātou malo. E a ngā i eo tātou ainga saunga le mu. Ia a whaatino mfuafuanga ma whaafia fianga. Ia e vai fo i le nei fo i tau sanga. Leo whaatasi mai le talinga i taimalangi te tuila wharau. Ia e whaatala whatu ia o le so upulea o le tātou pūlenga o tangata tā whao mai mo mai le tātou. Nu whaatala whatu? Ia, whamalo lava leo sa i whiau ngā luenga le nei fo iaso. Ia leo Wow, uli ia pe ai no manga ia ia so fi pe wakale lo ile kaimi ia fa talo fa tu lo sungo lo tu la mai for tanto po kala nei dai au ma lo ai mi le ia o uli ia ma lo le sa i fa nga venga ia o mo fo le lo o lo ko lu ia mi nge ko fa sanga lo ka ko fia ma fa fia ma fa ia wa so fia me nga len ka o so fia Awangi ko popoles fa mafau mas popole ngi fa la lave po ole sa fela tala nei te malang le ngali vole sai ol fal mai ala ole wa matua ma itina ina sto ina foi le ale la tu le tina tu al pupuni foi le al tina na le tu al pupuni umma okay lo po pe o ye la po talanga no ai te ia to fa pe ala o talento in fa pe walking ai men Madalena anan to Madalena fa mai oi ping out poka no to ele o Madalena uma ele uma se to fa ngaro fa e kasi ia un bon kala fia e fa fia ele o uli ia ma lo ia o nga le aso pa la scofi ele la scofi ne io vai o ia so le monco ia se fai tala tai malangi o la stulango ia taulanga ia pia o le fa solo ni so fo fa la wi lo fo el tato pulenga ma lo fa tai ele se ia tulanga ia o pe no molil fa tai tele la va le tato ala leo ia mai se fo o le mai tau atu lungo penga ta whailangi. Ia mo lamana ia fo eo se a whaingai. O le nei fo i tu mai o ngā luenga. Ia mai sole au nanga tātou pulenga tangata whao mai. Ina ia tau mwhai a whaalau loa tātou po kalame. Ia mai le whionga le mestar. Tu mai taimbal mea fo i leo le tātou maa. Lo le whionga ia whimea nao me mta awha. Ia mai sole tātou committee whaatonu. Ia o le board of directors. Ia o le a whionga ta mai taipur sili. Ia tole fo pati vai na tevita ia o le pulenga ma le ofiso tangata ta fa mai mo mai ia ma tu te fa ta lo fa tu ai le pa ia ma malo Sāmoa po fia lavo e mo mai ta tu fa sa launga ma ta tu pa ta tananga le nei ho li ia pion ta o te mo sola ia o le fia o le fia o le lau ma ta fia ma lau fonga fia ia me uma pe le se tu pe ia mo le fia sili na na ta o ta o tu langa o silingia tu langa ta tu po kalame mo le kebisimas ia sa lei lava ia ma tu fo ka ko Christmas e uma loka me Christmas no e uma loka me Christmas lo le se me tu pole ia e uile ke lo fa la e pe le se me langa ko ai o kanga fia it's beautiful Samoa ia happy people ai wa le wo le si vai claim la ko le happy people okay lo ka ko happy e ke mi uma o le mea te o foi te malangi o le tātou atu e o ono ia so fia e te ia o maua se lenia tangata e maua se lenia so o te ofo foi la o tātou tangata foi lele e fōringa whano noa ma tomu mumulistemi e vai atua so le o la mo le papakiu o whailita whaonga leanga o no winga o le whamne ina o tātou tangata e le mele pēra no whaiatu
e pe o fafo le so ni mai nei o tanto tangata so ni mai nei ai le pe na vidi le sitinale walu ia tamai ngal me fa vai tempo ai vidi tu lo la ia le tina se tu pe longa tongi la le o ma to fa ta wet ai va veta la le tamala ai fa matina ta di tamala o le livi mato na rolta latina e livi moto tu me ia o se foi fenga fo ia inga ia o livi moto pe le fenta ai mo tu pe fia ta tangata o ka go ele budget e alu fa solo o le singa o ke fo ia o le ia lo ka ko wa Sāmoa e man ko fa ma wale aka fia o le ia tainan le ulu ma le miti ma le swa vai foi le fai le lo mai nele au fai le tunu ulu ma le pepe ava ai de pepe se ale kan ia ko Sāmoa se mamoi ale e vina tanto le mamoi ale o mai fafo ia vina le ulu o le esi ia wa le esi la avoka ia le ala mo fo nei ma i tato lau tua monta foi le e pe na ta o e ma dia fo e so no nga te malang e fia o le o langa Sāmoa happy fia e le se tu pe ata o mo to pero e misangei anga vai me ku pero e ke ale me se ku penga se pinkolo ia wa unga tanto Sāmoa ia me venga ako fa ke yo ka ko Sāmoa le ka ke fia le ngi pomu ele ki pomu man ka nga fa ngo vesi ele la langi ele ngai ku ia ka ko happy ngi Sāmoa ia ele lo fomula nga leo li na fa hang ia me se fa ta tiang ma nga mo tanto po kalamio nei pia verso fo te la so no ia sa le la fa tai la o le po kalame le fa ta tia tato pulenga mo le verso fo ia o le po kalame le krisimasi tau sanga umma e fai ata to po kalame le krisimasi o le aso lulu la verso fo le o fa tu langa mai a mate tato po kalame lo ia ta le lima o a mata le tato parade o le parade le santa e a mata mai le o mata autu I lunga la chicha to le tato o la papa fo le vai singano io inga sa o le tato parade al temi fo le wa tato lu le aso le aso lulu gaso fo pa pengi wo on kako pa pengi wo on kako nai make na e fai o tato Samoa Tourism Culture Village tu la e tato nai make ya o lumo falul malo e fai e tato fa fianga ia mo le tato Christmas po kalame io fa tatia mo po e lua ma tu e lua po io fa tatia o tato po kalame mo le Christmas o le aso lulu ma le aso tofi le aso luas fulum le aso luas fermentasi o le aso lulu la pero da o mo o tato parade amata mai o tautu tau e ale parele ia e o mai ilu mafalo le malo tale fitu o te tau na amata tato po kalame fatulanga ina io fa fianga o fa fianga tale ni ese le fa nau io o so se si lava po ai lava wa lautongia mo ia fa fianga tato po kalame na wa tale fitu anga ile afriva po se fulu foi e le foi po o fa fianga ia la mo wa ia nga fianga fule umi ia ke o fa lava ia you know e wa ga ko fa penga winga saulo ilalo io fa penga winga nga ka ko Sāmoa ia o le ta mafai ve tu fa ta se po kalame au le ia wala tali atu malo tato wa tu no ia va nga o mo tato po kalame lo fa ta tia mo ke risimasi le amata le solulo verso fo a le tato parade la amata le lima e tatala le no mo so se tasi lava matanga luenga malo pisinisi tu maoti ia o fala bo tonga ta alu o le tano fo talu sia ai anga I mai mal tanto o ta alu le no Solomon I ta mo Pacifica ia wale fi mai mo tanto wa tu no to Solomon tu ko ta alu ia kolos fulu petolos fu fa eta to pin le na mai mana ia fa le ile tato parade le o le Santa's parade le fa tino la solulu ia o le parade na mai ia ma pero ta o tala so se ta si pai mai au fika pai mai scales man na ia o le mo le kevisi masi ia mau fa longa mo la to e fa ia la to fa dress up for le ma tulanga fa pena mo le tato parade le ia awala o le kele o kako TV kele telefonio o le live fasolo ako kako pokalame le o fa vai lupo esa no te malang o le usa tau sidia tu vai ngale tato parade po ai ta vale e parade le po ai e ta muai ale lo mau mai so o se tasi la ve me solo mai ai langa le sa ma filo I masia o friendo
o taika. Sa Oi. mata no sedi ele parelia, mai o ke stolo, o ke alu le stolo, fa fenga le alu o e kaulai mai ele ka le alo lang. Kalia taika mai au fika. Pai mai au fika taika. Ia o ele kako tamahal ke visimasi. Ia man ta sa le tamahal ke visimasi. Ia le foi fu mo tanto officio fui mu. Mo la to loli televo ile ese mai le sorry o fa vai lupe ese mai le tamal Christmas le vanga le sap le fa pe po le tu fa tasi mai nei le vanga le o tele ma le le po kala me le si ai si business ma company a o pulenga ia tanga ta fa mai mo mai pe lan po kala me masani le to sanga uma o le tato Santa's parade la le a mata mai o ia e il ma ko Santa ia le Santa kago ma wa lole ma wa candy mo fa now mai lo ainga anto wale mana ya matel afale lima la fiafi lima la afale lima matel tato solo fa nga solo mai le se itau mai luma I motor ma lo ta lo le fitu ia failo tato fa fianga pe no ta wa ia ma kwa me tu ala va tato po kala me fa ta tia mai ai awala o le tala tato po kala me le luma motor ma lo ele pulenga tanga ta fa mai o le la pe se le ofisa de la pepese le officio tangata ta fa mai mo mai ia le la fa to mai mo la tino ile to tele le mato officia ia wa tele na mato tua tele le ofenga luenga tu fa tino le me fa nga luenga le la ole a to tangata ngai mato sila me se to fa fonga e si fonga ma lia le official ne okay lo ai longa ese se fa pese mo la fa pese le ba lo ka penga ia tato pulenga ia wa elenka mai si fonga la vale con ile official ne sa volta la lei si fa fine Carlos sia che le o pesse ma o la fa le anga ile mea ia ole o tato po kalamena wa le a mata la vel tato officer ia ole fionga tomata pale mia ole min staff ile o pulenga tanga ta fa mai mo mai e sa ia pe a fa pe le avano ole ai la si fo ile o tato ma lo ai sa no nga mai le tual ma tanuanga tu mal tato ma no ia amai lo le formality la na ia mata lo tato officer le fa fianga pesengol ke visi masi au mai le anga ti mai le anga se fa tato wa tu no pe ta o ta mi o sola ia atato tu atua ia ile lua fe suiva lua fe sulu lua tasika ko ke le ko manga ole nga ko nga o langa ka ko ia pe mo te malao le ia pa pui ko mo ka ma fa ngo ia ka le lockdown le sai a tu langa la na le o ta mo fa yeta to pulenga ia fa au pe ta to pokala mele awala ne ngalo a fa pe fa fongo mem tanga luenga se tato ma lo ia o business tu oti pala bo tonga wa onga ia o ta longa ia po committee tu mama o kasemanga ia pesa vale mal scopa man ko nasa ne sa vale fo ia nga sa vale ile la ngalo kere sa vale sunga fua ia mai mo la mano sa vale sa ulo peso pa ulo mo peso ia pe mo ia ku la ka pengal pule mata ta fa mo na fa fianga ia al tu langa la vai ia mo tato wa tino ia fa fianga ma mo le nganga lo ke visi masile tam fa ia ia mai ala le solu le to eso so fo tato po kalame le so tofi tele tato au pepese o ka le so mai fa fon tato au fa fia le o tele tale ni pese ia o fa na la e tu pranga talo ia mai se tangata ma tu ia kwa kama sa o ia le la atam fa tu tato pulenga ia fa fia ia tato wa no ia fa fia o malava fa ke visi masile la tamu fa tu ia pe ona tar sanga tu tato wa no a mailo ainga ia no fanga le ia ma sanga le mu sa se fa ia tu tanto friendship park sanga le mu no fanga mo tato ainga e vai mata fa wai ma mau ese mai foi man awala mai fa nau sa le lava awala vai nga tonga le tom fa ti fa mana tu tato wa tino ele nga tol tato po kala mele fa nga solo luma ile mo ton malo ai pero ta mo tato night market ma to ya mata tato night market la solo ia e mo ia ta le tolu fa mai a tatala e ka se fulu I kelo ka ko night market le vol tatala le vol tatala la fo tatala la val le star po I love fa sana fa le enga sana poloka o fa tamo me taulima po lava o la au me se uma yo a tamo mo wai fo I ma hemba sale alissimo gift exchange you know o me na le ma yel tato po kalame le a Sofia ia le la tatala ya mata tu ala solulu a night market mai o
fai fa fianga I fa tau o me tau mafalfana me ai la ai nga ato wa sus tanga tau mafalava me ai Samoa me ai Kolea me ai Filipino po le ala I Kalia o mau o me Samoa me na te le tau sa bali fo I se me mau na to a wol po pole tau maftanga le fi wa le wa ye umai ai awala le vela mai ai lungolonga pe tu langa ma nai na no e la so no tu nei dei tangata Asia velo film velo capap velo sa ola tu te mo te lelo o ele malama si tinale le ngana fa preta ni le mamla fa Samoa o tu le tu silema ame fai ya le ai ele tare ame fai le ai miau fa tu fa pena me le ai miau chicken o chicken la so se to inga kukala nga no fangata tapu vai tasi mai fa inga le fa file ya o tatu tangata fa business man tu mau ai tatu se le ni so ani fa tatu tangata tatu tunu ya ma tu ama nei ya ala e pata tu mo fa fiang sole tu ama nei ai le ngata ile ya la tala fo tu tatu friendship park why uma o tele tanto manto foi tu tanto friendship park e ele playground mo le fana ciao le ale fia mata iluma pe fia le fia la ye tu tanto friendship park anga ele fana le fia fa ta longa foi tu la tu playground nei vai uma na le tu langa mana ia na tanto fa mo le awa o le kele options ele ngato options o me ta mafa io fa nga me alo fa tu langa fa pena ya po fela ve fia ngai po le nai ma ke po luma ita tu fa fia nga po tu tanto friendship park wala fo o teu tonu wa tanga ele au le layer tato po tato ma fa le tato pi waterfront lo ye te mine ono la moli kerisimasi talo sia il tato tenu mesia la to te mi fa to o mana fai na ma fa to i ma se tasi o tina o mai malan fa na to to wa e me la ta miti mau mai me fa no elan moana mu o la me fa pefa kamanta la tina elan fa na hey o to me ma se me playground o mai la ta miti ma se me so ya nai fa mole ja to na mata to o le ta mo fa ta to pule e fa mata ngo fie me le mo o to ele mo le pulenga ai mo o to te o mai o le me ale ye to si fa le na ta to a me se la au fa mole au le so lia ta to la au to le mata ngo fie la uma ne moli ele o inasu e to le moli ave o le fa ya pole ke le la pole me la ave fa ye ai o le tulanga na ya wa o pe taluana matel tato tatala tato friendship park bi o le si fa fita o tele na lo fe na o le tamu fa monitor ma ia tu maule le tato a setala tu yo ele tamu fi ele tamu fi fo le fa sofino tato pa anga ina ia fa tu po fa tino nga luenga ai mai se tamu fa monitor fo le ia pe o tulanga ia tele lava ia la to ia ma tu ala si la fia le tulanga tau na fa tino ia o le fa na ia ta mai tia la to ma fa ata to la ia tanga ta ma tu fa mo le tau tu na fa tu fa na le level fa tu ia te me e la ngona e la to ma fa lo me tau na fa tino ia ai pe tu langa na ia lo nga lu pe ta officer e fa ma umal ta to friendship park ia me se level ta to no fanga ia au le ma ma tang mo vie ia pe o ta to po kala me na mo le ke visi masila va ia ile so lulu va so phone ma le so e ma lu ile so fa bele ia la nga tilo ta to le wa nga I fo le o I inga ta pena la to ke si masi e wa ka so le yo wa da to ke si masi le pe pa u le asusa le so ngafua ya asusa ai po ai lo ba vea o le ke si masi le so ngafua pe tu langa na ia nei inga fio tua fio sava ai ma tu lang fa pena io no on ta pe le mo ta to po kala me ia fa na tu le ke si masi la hinga la va ia sa ngale mo ai ta tala pe ta to friendship park mo e fia nga I mai taulanga ia mate tato moli la o ia ma tulanga fa pena ia ta sanga la na fa au le pier tato moli au le tu le I lalo po e fa le tato wanta ma fa mana ia ona tu ai pele ina wa te le ila tu fia mai mate tulanga fa pena ia ona oi le tato po kalame ia ma tato wanga ia tu ai loa ili tau sanga fo
wa e fai tatou me whapapa. Ia, pe mena le tau sili atuai tai malangi amazing sa unong whailele e pe te whaalonga e le na o pie papa ai mea e patatu foi mei sa vai la tu e tu sa fo ia la fa mai o me le mo pole le foi mo sa vai ia tulanga na o le tatou po kalame lo fa tatia ia o le tal sulu el po ia lega kalangol polas lega kalangol polas tatou po kalame le wa countdown ia tau tanes sulu le valwa po le le asunga fu no mo sa longa le fio ta ele te wa mo le sa longa le fio le palmia ia ona fa ia lola ia le afale tatou fa papa ia po ka ko fireworks display e faila ia pia tatou pia hapa mo polo nei faila pia hapa mo polo nei ai e fai fo le tatou display le per tatou show le mo sala fai o le fio anga le fanga po si fanga le mo te sala mo resort o nala le o pasi fo le wa umo na nga ia le tatou committee o le fireworks e asi ele tabai mele ya no le mo ina e mautino ele ngata fai tatou show ai sa mo le mo la tino a jo pio vai nga na le fatino i luma o le tatou mo resort ia me se o le au le o le strip le luma i e ma fai on to chele la tu nga e mai mo ai ia e fai ai o i fanga fai foi nei pia e ini si tangata la to te visidi o wa o isi tau sanga ele umia papa ai uma fama osu oui ia se mai sa non fa mam na manga le mai ele tau ngofia le mea e sa ole le la o tulanga moniana ele tau ngofia o tau mata uma ia jon wa lu fa lo te minei ia se lau ka la pe lua ai chen suma ia o tulanga fo na ia o va henga ia ona o le wa lua tatou no fuanga e fa tino tatou me fa papa por tatou display le la e se va henga fa ine upolu e se va henga fa mo tele sala fa ia mo tata mata e fa fo io le au mai ngo inei Samoa le fa tinonga fo io le se atu inei ma tulanga fa pena langa e te le ate nga ia fo fuanga fo ile tatou pulenga o por tatou malo wa o le tonu le pulenga tanga tatou STA o le tonu tanga luenga leo o le tonu tatou fesa po le fire and emergency services yo isim tanga luenga se malo o tute ia vainga uma o le tele io tatou o le uma tonu le committee le e tatau lava ona fata ua le saunga le mu pia le si vainga na fata ua saunga le mu ia e mana ia fo tatou display e le anga fo le umi tele paula me pum ma nai ia tatou display tau sangan te nei ma nai te le tatou display awa lo lua ia no fuanga pe ona fatino tau sanga le fo lawo tau ma fai tatou malo e ala pulenga tanga tafau ina ia fa awa pe no fuanga ia lu e fatino e tatou display tau sanga uma pe ona vainga na a le ma nai lava o ma fai lava e vainga ia tatou motu sala fai ona no fo sa ma mata o te mana tua le tala si tamari fo le tunu ia vao no te mele me fa pa o me fo ele aingan na on pa fanga off ai la tu lo mal tamai te la aingan mai ni sila fanga lunga le me fa pa nan fa mai au vao la tu non te ia fa wong guma ia pa ni me ni guma o da no mo tanto se la fai se tanto va vai de papa tu io me le ina ia pia la o tu na ma nei e lungo tali ngalu vole na ia mo I fanga se vai o le fo na tu fo tuanga fo ile mo mamalo tanto wa tino e man tu fo ele tu sa uma ia tanto tangata ia tanto tamama tina ma tu e te tawon tanto fa tete le ia vai nga ia me se le fa now ia sta pena le ia mo meu vai nga fo ia mo plugs mo le fa now me se lo van te mama tina ma tu le te milia ne te o te o se mai fa fo se sto mama tina o te na tulanga na o se pulo pasika fo o avano ia nei vai nga na ta pena pe ia aba le wo mana ele nga ta la upolu nei ia la fo sa va ia le la fie fo upolu fie fo sa va pe yo tulanga na o tatou pokalamena lo fa tulanga mal te mine mo tatou pati ai le anga mai o tau sanga fo manga ia tu mo fa fianga o Christmas le pe on amate li el vaso fo yo o nei ta penanga uma pe ta o mo o le nganga le tatou malo ia maua e sa mo le nganga o so fia o tatou malo lo mal te lo ngaluenga ma fe au o tau sanga
ia ele ku ia fala vela ele ku ia fala vela e fai la utala i mene te pe o porkalame o sa unian tanto pulenga te malangi e tai folinga tutusa ma ta oto le fantasi mal tanto te mil na mai le to Samoa le fiva fo le to Samoa na motu sia ai le so tanga foi le va o tangata foi mai fainga fa por ki tulo ai mo pe wa tasi a tole tu no ile nganga foi le fa ne fe o ya ma fia fa tasi o le nganga foi la le te manato ia mai ita penanga ne al tato pulenga tangata fa mai mo mai ele ngata e fa fia ai o tatu tangata e ma futa fa tasi ai ia ma fa fo wine fo le am tango le si to sanga fo la to ia mantola e amata lo to sanga fo to o lo to engol pidia o ale sa mo manguele se me o tu ore a okay ya nge Samoa o Samoa ia o matua ise ki a Samoa pele se kupe okay ya soma ia la ngaleka ko ke pese beautiful Samoa tangata fia tangata fo lau wa uma ko inga sa uma me o penino Pacifica ia e ila ia mo ka ko ami o Samoa e ese la valona ia winga le mele se mai ase e latua ese e so ani lava e polea inga ka me la wolle ia se vange io se ai nga foi lele ele ai pisu anga sa la mai ko inga vai pusa pisu pola pera te lo temia te sai foi site sa fa vela ma wale tu sa fa vela mo tu ai fa tu le sino me ai pinga o le se fer coppe ki va la o la fa fela na mo me ave o ai te mai be ya o pole per ta o tu langa da tu le ya se me occupa ngi sa mo pa wal me ya o le wa nga tanto ya sofia fie fa tino ya speedy o le ka kwa puli fa fie fa me alofa Christmasi ya o le fa nga me alofa ma feo fota inga foi le tato tu le wo malanga mai na tato ai nga fa oka le no fai pa ki is ya disi foi o tato ai nga le malanga mai ia la ko lo ya ai fa me se foi nai ai nga lo malanga mai o no to se o nisio o e pele ia o mai tato we fa te sil fa mo le tato pulengo tata fa mo mai verso fo ia fa ngalo toi foi nisi maftianga in fa ngol neto sanga fa tai tele tai malangi mo lo sao ia ma le fa lo lawi ina fo tanto puleng ia mo wala va no le Samoa Capital Radio ia fa lawi lo nisi o tato fo fanga alo iluma ia amata volto sanga fo o a sui fo isi la pe po le a su e lua fo su fa la to ia kama sui ia sao foi la ia leo nisi fo fanga lumana oka Mania atato tu fa tas fa la lo Samoa ya tunu ifa foi tu lang uma em fa yon tato so so ni mai ya leva no tu nato sei si me te fisa no ai te mala fa tai tele lava ya o me sili o mau leva no foi le o me monia ya e se le tele tato malo ya wa ngai mai ele ngato le tato VFR market po ka ko visiting friends and relatives le o to ya ngai mai o tato ai ngai mai fa la ele tu wal me na a fa se fa la ni Samoa o mai man tu ala fa fo e ke fa longo ko ofia e o mai fonga o mai o mala ai tato tele va ia la tulanga na e o fono tanga e kalesia o mai o fa la reunions or weddings birthdays unveilings how fai me o mala ia ese mai le va le tato market le o tato lo tanga ia ale fo inga solo mai tato tu lisi moni o ku lisi e wa ngai me sa mo ma to atu mo lava e loa ile tele o tato po kala me e fatino lu mama o to ma lo a me se tato culture village telo le palangi telo tato tu lisi asia o mai me sa mo ia ayo mo le kaua ayo no ma lu ma tu lang fa pena ia le o mai ne file mu sa mo langa man tu fo io o tato fa la wi lo le e ne tato pulenga Samoa is beautiful Samoa le ka ke pese ya beautiful Samoa ia tu sa ngale mu o si vai nga la Tautua na lu o tato core values o tato core fa la wi lo vai nga Tautua na tato fa la wi lo it's beautiful Samoa ma le sa ngale mu Samoa why peaceful e file mu Samoa ele si bebe stile o te loe a te le se so ani fo le tato pulenga o le fo le tato malo le fa pina le me po ata fo le tanga lo leo ele le
Te mea le te mea le e mate tu ina e tato tu risi le fe malanga i la to tu langa sa le mu ai o te mana tu o man tu va vel te mine nei e la tai fo ina tato ai ngai nei Samoa o le ia tai fa fo i e lanta e wala le ni pa e pui pui ai ia Tautua na langa sa va vali pe vidi wila tato tu ris ia nei sa tia ia o se to vai manua ia tato fa la wi lol il sa le mol tato tu no ia tu langa ia tato ave fa mo wa le mea le o tala ave le fa e se ala mata fia male mal fa wo tanga ta sa mo ia sa le le foi vai nga fatan malo la tu sao ia sa le le la so na nga tu langa le awa ole me monia na le tom fa e tato ia o mai ka ku si fia ole experience la o mai la to they want to experience how we live, or how Samoa people live, what we eat, our people, our culture, experience ako sites, me umana le tom fa ia ma ole nganga fo ina le tom fa ia wa ele fa tatu fa tino le tatu to tas ole include ia tatu wa tino ole culture experience la ma le how Samoa people live o tu tatu community ole ia nga ia tatu tulisi sa vali e fia ba ma ai inu if you baba ai if you sa vali tatu fa toanga coastal walk me umana o lo ilalo umai pupuinga tatu pulenga mal tatu malo ina ia mau tatu tulisi o tatu ainga ia fo i mai Samoa le experience le fa mai tatu beautiful Samoa o le wing o le upule beautiful Samoa o tatu fa ingoa le kako brand beautiful Samoa everything is beautiful. Everything is beautiful. Beautiful people, beautiful smile, beautiful food. I see me call beautiful beautiful hotels. Me beautiful service. Me love relate ile experience. A beautiful Le la tato te pese ai beautiful Samoa. Kako branding la nga le fa alu te mino beautiful Samoa. So it's a town tatua nga ifa atino le tulanga tonu na. And then tato pese beautiful. Alenga kako service. Yes. O le isi vai na le tau fi fa manatu al tanto wa tunu tam fa ngal to upu fa talo fa filo ai malo talo fa tu oi mal lau fonga fia I want from a good morning ale ni Samoa sa le ma le tau te le mero sa noi talo fa tanto ai nga fo ia tunu ulai fa fo ese le mana ia to nga i mai nei talofa mai ai lungal va lele o mai malava lele nga i mai o tato hotel philosophy taxi o ta vale e talofa me fa filo ai nga ia tu office ese talofa mai lava ia le mele good morning good afternoon good morning se kia ia nga upu good morning ya pula fa ngal tato upu ia ba ka mo fa talo fa filo ini si tato upu ele winga you feel it when you say talo fa pero tu langa na le to fa e tato pulenga ini fa manatu mantu foi o le tato o le si tato fa la wilo pito sili le on tango fie o le tato tale le tato ngana e o mai tato tu lisi la fie le upu fa how you say hello and then you say talo fa ai le fa mai good morning good morning aku ala fa talo fa me pala nei vai ngana fa manatu tato tunu ina ia mafaio no ese atu pala ngi nei matato tu lisi o ya ko fo ia la ko wa kungu fa malia ina la to experience o ko tatano ia ke o talo fa Samoa talo fa mama ke o ko kala ngo pa ko book se ka ko vacation o Samoa ia vai o invite la ko wo nga invite se la ko siblings ke nga me nga vai invite la ko ai ke o fa mai ko book mo lu o fa to o mai nei Samoa pe nei vai nga na le tam fa i tato pulema ina ia tam fa o le fa la wilo pito sili le ona tam fi mai fa le good morning e fai tina ai nga pe le fa le o fa le wa me le o le fa le so le ka ke ala ko il fa le o ka ma nga ala fa good morning man o le me mali nga o le fa good morning go ia o ngai fa ka ka sa vale mai foi lele ile ofisa esa silo matua mai good morning o fa pe isala ia ma fa ka lo fa quale ia ta lo fa tina ia la good morning mai lo matua fa ia le o ta tu amata o ma tu ai la tamana ru ni silo tu lo molon tu fa fidel ta vale
o te mala en malangat ni Samoa e tau fai asi festival o te mala Kama se le la o te ne tava au te tu moli ai luelo foi le luo o so amai tu lo van foi fa fo mele o so amel tava le tu na matala al fai to al te mala o solo i fa fo le o te masa mo le mate le tele e la amai la ma natul Samoa ai la amai ai o so mai fa fo tina pala le sa fa fo le tava le tu o le la wa le male nanu le pa wa le nanu le you see come your car ping my car ngalo mai si pole lo fiu good morning lo to ya no ta vale pe ole anga e kalkala aka ya kalkala sua e tu langa ma ne tatu fa masani e o foi fa na ole tu no le fafo e o le tatu po kalamele anga ia tu no i fafo po no sila mo po fia lava le e lungo pe tu fa ilangi mana ia lava le o pel fa na o mai ni Samoa o le talo fa e o foi la tu ia fa la wi lo le talo foi o ia onga matulanga fa pena o le watu ale tatu ngana pio tulanga na o le culture Samoa ele fa lava na vese ele ma fa lava e ma fu ona ele lo le tatu nganu ona wa le fa ia e matua mai ma tutua nga luenga o fa manatu fa na fa sino ele tatu culture le tatu culture le si va enga tele na le tatu fa la wiloa awa e isi pe le tu pe o mai Samoa se io va ai le fengo ka ko me ai le ye tau fulu pe o e ai ka ko culture sites for ye fia talo no la ona fa longo mai o Samoa le na tu pole lava e fia tau sanga talo ai e o maka vai nga uma nei va enga mana tatu fa la lolo tom fa ye e se taua wa tatu malawa o ampasa sa tatu te tau tala tatu ngana tatu te tau ye o fa fele o ke Samoa o le kaunga kaya no ele tala fe ngai na tulanga mantua have some pride in yourself you are a Samoa o e fo ila e te tau ne fa la wilo atu Samoa in itam fa ye tu le mai ka kulisi ngai Samoa pe o tulanga na o nga luenga tele na lo tam fal pulenga tanga ta fa mai mo mai e ese mai le tilo isi na nga luenga i te tonu la vi Samoa wa fa fo el fa la lo fa fo al tam fa fo se na il tato atu no fa mama fa au le Samoa ba ai le amio ba le tau tala i tato parangi ma tato tulisi ba ai le kulisi ngai Samoa pe sili ye po na mi se so soani o tato tanga tal malo pe wa ngo mana that's why Samoa is very unique ele sona e feo lolo nei tu risi se mai nei le talato tato officiale le alunga ilunga la paula height e mai la malato fa fanua fo le su e la no fanga le o ia o le si le atato va ai fa mo mo le tato tu no stasi fo tuanga wi atu ilunga nei fa tato no ava ai fele linta avale nei tu risi la fa tafa e tafa la wala ma le te longo fia la e le mela sa e a fe fa mo le so ni cd e po le o fe le mela e fia mo na mi da fa sino le e so ni ya ilanto ya me se foi o ne tanto ta avale se fa tuanga fo e le o le o e la puatam fa nga de tu langa fo le tanto ta avale la pasese e fa la wilo foi tanto io tau foi ampasa e tu langa foi le aveino tanto tu risi le nei lava mama e wa le wo mai nei o le ma nei o ave taxi ma ave passi sa mo e se le tau sa fio tangata ia mai me se foi ia le o le latonga ia pia and 50 tala vai ga umara ma tu foi tanto wa yo sa mo il tatu anga foi le angan ul fa lo na to low percent you present yourself very well in the pele kulisi pele even kako kangata ngwa ia tatu atu no o tatu Samoa tangata talimalo mantua la so asavali fo se te vala ia fe mai that's another thing in mantua ta la val tatu wanga no o le fiso swani na tangata fe mai o faile menta samel ne ainga pe ye se fiso swani matulanga pena e o ngai kulisi mo kwa family ainga la ko service and that's the kind of service we want to encourage our people in improve what kako service called customer service kele fai ki onga ka customer service not just within the industry but general tele o le tulanga na le tong fai la volta to pulenga ina info na il tatu atu va ai va nga na it's very it might not be a big thing to you
but in the long run o le Tautua ia o le mato late o Samoa Capital Radio o lato fausia lena te tala i tausanga nei am tanga tausanga nei le app le o le ngana Samoa e kiliki la wala wi lo le app le o pe te failangi e lunga e tu lunga o telefoni na kiliki a tap e sa wele fa le o upu o ngana o le fa le o te tasi o ta unga me o le te leo le tapenanga sa fai tu tātou sanga anto tapena mene. E lala wo fa ngai te le tamiti papalangi fafo foi le. Ma tam so ani tamit Samoa. E o se fa la wi loa foi na so ani tātou pulenga tourism tātou atunu. E o mai nei ala sa o ina vinga luenga fai wa pe o telefoni a me o tamit a kilikila la yer me o ina le ngana mo upu Samoa e fa le o Samoa. Yo vai nga umana le tom fa il tanto pulenga ai fa malo foi mo na tulanga ma na ye le de pui on nga luenga le after all this is our country we should have pride in our country as Samoans representing kako Samoa ia mo kako kam fai fa lawi lo awala le pa ta yalu fa lawi ta le ai Samoa because sport tourism lawi yo le si vai nga Tautua na ta nga luenga te le nga luenga ta tu walum fa lawi ta alu so kala le umanga nga ko vai nga na ia ai le nga fa mai so Wah, maka ngambil cupu maya kat wayang Samoa. We don't want to hear that. We don't even want to hear any of that. Tu lang le le tatu tam faya tu o tatu ngalu dua fantasi. Ya, punai bayang na ya olo sau fo le na ele ati na no cio tatu watu no malong na mau ai. Le tatu baba ai mau le pulang le. Ele me tau te manatu o ia tai malangi fo tu nei tatu tu no me sela to tele Temine il fa la loi no tato tunu le sala la watu fa la wi lom fa e mo tato tunu tau fa tiet me filo le tupo le me po tu lunga e le o se me le ya ta o mo lo ngona tu lo fo fa fu mai le tunu fo le e o la pispisi e tu lo le ngana le pu fa ngai e le fa la wi lo ma ta ngo fi le ava tu fa fo sa mo fa tiet me ai lo me le man ne ya o wale fala awal tu lunga se me le mai tu tono tanto fi anga lai tupu e to sina me tanto tangata ma tu mau pe fala wi loi ave fafo sa le la ma na yo lo sa nga tulanga na ia ele se ka ko pule il tangata ia it's beyond our control ia tanto fo ye yo tanto ma fa le tulanga fa pena ia wa o pe mai ta tu ele na ta mai te fa tulanga na Ele na tamiti la ele na tamiti tala ba utanga tamatu tu fo e pe o ta e o la fa va lu pe o sa no e le fa la tu ta va le tu pu ele mama tu ne ta fa no ngatu tin resa pu ni me au pu ala pu ele o so so ale ne ele fa amiga Kalau ya tulangan na pe o mana ya ta no tulangan na uma ya le ya ile tatu ngalwe nga fa la wilo or whatever you put on social media will stay on social media it if you love it ave se ya la o istanga wakwa download se fela ko tulanga ya but it has an impact it has an impact on Samoa, hopefully a positive impact ya mentu foi la e afa nai mafio anga mentu la afa pe la fio anga le tu pole le me wo po etulu ya ole a va tulta ave le man nei mo le man vi mo nei tanto fi e na ole to ititi ole lo le fio anga ma le tu mal oko online mentua au game ma tamali i me o ma manuia ya nai pa nga lai ti tau na to si le fai ngole tau sanga male nei ki masi ia il tanto tunu ia o tele tata la il vai nga ia matulanga foi o tom fai la ve fa manatu tanto tunu o tato ale aunga ato la ba o le tom fai fa la wi lo si tanto tunu i fafo tele tato tulise o mai yeah, well, it's a competition right now. O le fai tato ki tau wanga Mawhiti, Cook Island, Tahiti. Tulang fa pena i tam fai fai. Ya ale lele tato fa alawi lo. Pola tau ngatai o mai nei palangi manai tulisi o mai. E kokongi ya. E kong. O mai au lele koi fia ai. E koi o koi planes, koi o mai.
O mai uto tele. Mai uto tele. E stato meglio. Tai au tato meli. Le alanga lo festive o tai au tato meli les falaile. Ia sa tai les falaile. Tau no mel tato meli le MS Norwegian. Tai au la tau no mel tato meli. Ia ele se va te lava. Ia ma nei il passe se va le. Ia la mo fo fa monianga mo tato wa tuno Sāmoa nei au ave taxi. Ia fale ainga. O le au metau lima me Sāmoa. Ia la wanga le ile funga le market ia. Wa e o mai ngai ku singai ele na of lava ma vai ngena e o fi ai fruits local fruits tropical fruits alu also le tai mango tato ya mana ya mango ya mana la boca la boca le o vai o mana ya wa isi va e o micro refill la ko stock of produce ma fresh produce ma vegetables for e no e ave fai la tum ya tanga lungo le va ma tulang pa pena Ota fa mon mola tai mala ta la nol vai ngalo tato bed e au foi na si le fia mala mala tato tunu la le tu ai nga talie tato pulenga ele le wa tu le vai le wa tu ta mai le vai tato waf wa nga yo inga wa te ai le im fa fia nga voi fai tu risi o la le Taila ya o te loa na Samoa le fatino le tulanga le na mata mea Samoa le tulanga le o le fai o le tato meet and greet po le tato fa feiloi ia tu lo le vai tai le wafu ia ele ia o mai le vai i le mele le kaula le vai tu i o le wana fai tato pespesenga fa Samoa wa e ia tato au siwa e o mai tato au siwa foi ia o le si foi fa manianga na mo tato wa au talabo e kalesia ia wa e mato te ngalu le fa pa anga maletilo au lotu ia me se io o no mafi au lele ia ia la to au talabo ia e fa to ai mai lava ia na faile mato nga nga fa le tom fa io e pasi la to siwa fa fi fianga male tu ai nga fa fi fianga ine ma fa io no tala fe nga mo le tato fa fi lo ia mo la to seleni wa le te yo mai mo la to seleni ia artulanga na ia ta no le va wa fa ia tato fa fi fianga na asinga fa mo fa le o tato fa fi fianga fa le anga e fa fe ia le o mai ato wa ai la ia le va ele io mai le va o ma kwa ko mai ai fa fo ele mata mai o ke lo la ko fa mai mato wo i Jamaica ma ko wo i fe ma ele ai mani me fa pe na Samoa la le io te lo la a mata fa tino isi atuno tulanga na le fa tino tato lenga ia o mai la ni va ia so sa io mo mato o mai o fa pese lo tu ma tala vo fa le fa pese senga fa le lo tu mana isi va fa evangelio io atato e fa malu le so sa tulanga o mana ia na o mai le o la tu na kulisia e va ai me po ata io o le ko fo kulisi mala ko me ia va ia po ata po pe video me ai lungo le wa fe o mai o mai ile me le fa isi va o fa ia fa fi fianga ia ala la va paki mai ale tulanga la fa mai lungo le va ia o mo lo fa fi fianga io mai lo la tu ia o fa la ko tours wa mai o ma fa la ko tours e ia tanto va nga e fa tino ina tours i lungo le o le wa fu io mai o ma plan fa le ia o anga i kwai o po la lo manu po o le vasa po fe la va ia ka ko beaches ia va nga mana ia tanto tours ia o ma fa tulanga ia e o ia mate joy fo mai le tale te mi al se to le va a fa pe joy fo i wal va la le taiao e tau nu bai po le valu le taiao te lela te fai le fa fi fianga o fa fi fianga na so mai le la to ale fo ile tato information team al tato pulenga e ave ile fa le fa talanga wa te le la to e fi lo okay what can we do like for this couple just 4 hours le ka ku ile ngai il taulanga pe valu tu la ya what can we do ya mako ye fa talanga ye mana ye lo walu yo la ye mako private tours la mana America e o e anga i private tours we la ye ka ko tours ale o la ye ka ko taxi la i kua ka ko taxi le wafu to te anga ia po fe to te fia anga ia mela nga e pula la o la to mala to if to inga ma ave taxi ia tar sanga fo etato ave taxi se fa mo le ia na sa o tu langa fo ile o ye ka ko incident po tato mta bu fo eu fa to ai mai o ma kwa si ilunga o ave taxi ia ta ia ele su ia lava pe na pa fo tu mai LTA ele su ia lava ia ta o taxi ma tu langa fa pena ia ton lai lo le tato malo va nga na ia tu langa na fa mo
le ia afia le tatu ngaluenga le afia le tatu ngaluenga fa la wilolo tam fa ya tu ia feo o le to atele feo al tauranga na ola ia fa tau le pi ia wa fa ko ka le o mo le fikul va ve fa ka o mai va ia mai ko inga mo ma ko fe mo le lima fe mo le taula la o man ki lo lunga le Facebook va vai o le pi ale Samoa le taula vai lima po le ala va nga o mai la lo fe mo o va ko la fa le breakfast kai ko inga mo ma ko but you know that's the reality o ka ko ngal le tam fa ia so e fa atino la va ia tatu wa pa ma tatu fa inga i lunga ine fa tanga ia Patalia la to male ngol la to taula per vai lima ta po ala o sila fia le tulanga le o fa sino ti vai nga uma na lo tam fa ta to pulenga ia o male show le ia fa pe to ina lo selva apela va le ta ya ta le malu le po fa to algo se e fai ta to fa fi fianga ta to fia na fa matele fa fi lo ia to masina ava Samoa vo le to foi de ma to foi o me uma na le tu ta to private sectors o le ile ta to ava nga ia fa ava Samoa i le ta to le marketi ia le tala la to e o e taste le ava Samoa o i fo le tato Samoa Tourism Culture Village e fai le tato fai le tato ava fai le ava fai inga ia fatino le ava le la taste fai la to le tulanga na so la experience la to le tato culture il tato Samoa Tourism Culture Village me o mana la o ia a tulanga la le tato meli le ia tu ta pena ia alfa na foi na fa ma ta ulanga ba le la pisi la tu solo tu tono il tanto calo nella pisi awol fa ma sanita to il melo mona ai po monta ma fa con i tu pena voi ta vale tu si wo tu me fa fo la pisi tu sa le o lo tam fa ta tu pulenga ngalu lu e tam fa ma pe wa le ia Samoa wa tele ale la pisi la fa ya o mai taula o ye inicio la fio so la to polo ke tio fatta la pisi wa au elenga te au le a o mama la o fi mama io tu langa le na le wa ai tu el tato wa tino a to no le wa mato na mala la mal tato wa tino ile ta hua o le tamo fa fa mama le la pisi fa mama Samoa o le tele le la pisi na usi le fia e ono tu la mai nisi fa ala fa mai tato au tilo le va ai mamau va ai mamau le tulanga le o le tele foi le la pisi la fo ia afia le tato si manga afia le tato ngata i fale ia o fe atua ia mo tamo ftanga le sami ma tulanga fa pena o le ia fi ngota vai nga mana ia afia pe o tulanga na le tamo fai le tato pulenga tu fa tasimana pa anga ina ia fa wa be ona fa au le fa masa se tasio vai nga lo mantua tai malal il tato tunu e Tautua na il tulanga ta fa ilo fo ile tato va nga tourist e fa ilo fo ile wo fa le ngaina pe fa ilo ai a fio anga manu ia ma se tato mata anga ia mata anga fo ile o fa le ngaina wa o mo tourist e fa ngo fi mo la to sa ilinga fo ile le o no fanga ia ngai a fa le anga la e o mata nga to fo tato wa te leo tupe fa alu il fa to fa ngo ia me sa o le la so no le o man to foi o ye le o tala tato look out spot le lunga i le mafa o mana fa sia le no fanga ai lunga le mafa ia mol ma malo le tato atu ai me se tato tu lisia nga ia ti o man to fa lunga le mafa ma to ia le la vole le vai mai lalo tia mai o le tato lau fanua lanu me mata ese a tunu Samoa lanu me mata au le lava lau fanua ma tunu fa pena o lunga lai na le mafa ma to fa ta tia mai lava Samoa na le la wo yele tato look out le lau fai le lava e tato pulenga ina ia mafai ona tuanga ia tu ia elena of tulisi foi tato anga ia tu o fa anga na to lo le to sila fia le ta o le ia o le tato look out le o ia talo tanto atu no fa ma fa le nga awa pe o vai nga le nga e toi la foi le la pisi fa yeling na ava matulang fa pena ia le si meu fai fusu anga ke o kan o se mai la papa ina ma le pe le tanto look out le ale mana ye o au le va nga o le version tenina tatala ma fa la fa nga lo la tatala lava e free le tato vai nga le te anga ia tua o e fai o nga tam ile tanga ai ma aule ile aule le Samoa ia la wo mfai ona e sila tu le aule le ma ile so vai o ma na tatu atina e tam fai na ia fa le ile experience pe tu langa na nei tele ia nei fo fonga mata ngo fia na tatu pulenga tanga ta fa mai mo mai tatu no pe na fia mai fo ia le
so upu o le tātou pulenga talinga ia taimalangi tu tuila wharao ia whaalawi lo o kase mana ia le voto malama mai le tātou tunu le mai mo ma whaafunga mai ia isi la asanga mai isi meo whaata atitia ma whausia ia ma whaata oto le tātou pulenga ia mol manuio ai o Samoa atua tātou umalava whai tātou maawe fua le larolangi ia le tūlanga le ngate lona matangofi a o winga tau safia atangi ai le tū whaaloalo le tātou tunu le a o awina mai a le lai titi se o ana tātou ngalo ia tau tua nā foi mo tātou ia malanga ia tunu i fafo ia o le tala ave ana o Samoa tātou te anga i fafo ma a toi foi mei foi ala sa faiso tātou sao ia tunu i fafo le whaalawi loa tua winga tau safia o Samoa fai o mai nei tā whawhau mai ai a wai mo le tātou tupe le ngato business la iti ma ti na ai wa te malang a nga nei nu itua te le tātou store le o tafale o le wala o mo mau keni o ku kama o tamato e vai la te lo na me fai fa ma nei e watu tuisi fa ta wel new le new e tele tulisi e fesili mai po e felele ipisi nisia ia o le tala fa ko ia o ainga la to china ela e mawai la to tupe e fia sapo e fia polisi e lango e fa tau ina e sapo tele ainga le wifi mai po ai ia ta fa ia to e o nai ainga la o la to lava ia source of income la just to make ends meet ia e fia fa mai se foi la tu la mona foi lele ma o e lango fa tau le new fa tau le si ia o vai o mai ma le tile o tanto tu le si o mai if you experience everything ia ona o le uti o taimi o mai e no foi nei Samoa ia pe tu langa la they try their best to experience everything that they can ina ia fai ona la tu lo ai foi ma lama ai ia wa ole memoria ia o le matua tela tu le sia mai la tu feedback lele e fa fetai tu ai fu tata wa tu no fa fetai le tata ala manuia pule o tangata ta fa mai mo mai e o fi e fa tal malo o tanto ma anga ese o fale ainga ia o vaenga e fa tino ina le o nanga tours o tanto travel agents po ai lava ia o business la IT e fa tau o loa o le market po ai wa lava o nanga ia o ave taxis o tours private tours o tato pasi pe o le si mema na ia na o tato experience nei Samoa kako pasi lau papa e mai palangi o le pasi lau papa if you experience la to le o lango tato nei Samoa e simple ia fai mo fi pe yo vaenga na awa elengi pasi lau papa fa pe ia no winga kualiko sa le sito ina na la tu lo pa o tu lo pa langi to lo te mai tai o lunga le pasi o le ta o le pasi a fa ilopia a lo sa fa ia ta forto ina le pipil ai halu lo le pasi ai man tolo no fa ta si malto ina le malto te male pa langi te mai tai pa langi ne halu a po lo le pa langi la ta le selfie le mi ai vala langa te male o tele tol pas voi boca pa il palangi vai che e manga ya fa el tama o lang anto le foto o pa ya le sitino spala ya tau pa pena so e lì mai cua ya ibo esa volta la decía lì vuole masane un malo mai so ia se wow mele que se mas se foi ai toi fata uga ia nai motunga afana manai na tal no atuna male telenga ia taimalangi neoli el tato tunu ala tasi na pese ai isi me fa mau pero taimi me lava no te fa manatu tu lava tato tu no a fai o fo malanga mai Samoa nei mo baso fo ia wa le tu nei ia so ia aso lulu baso fo o wana ingalo o mai tato fi fa tasi po kalamere que visi masilo fa tunanga o le Santos Parade so e tato culture entertainment matato fa fi fianga ma so si fa fi fianga e fai luma motor malo pe ta o fitu anga ile se fulu la fi weba ia le tato na market ia e lu aso lulu vaso fo ma la stofi
ia umana tatu ta pena tu ta liel ta le o mai tau sanga folu o lo fa ia au ni ngalo tatu fa me fa pa vai i polu ia me se fol mo tele sala fai ia o le nganga ia mau tatu se ke risi massive fia ma tau sanga fo fia ia mo pele ava noa ia ve ia le ni tu la mo le tole ma tu nganga fa tele lava mo lo to langulango tau sanga atoa le wala lama fai fi au nga luenga tatu pulenga ia fo ini sasi man tu langa fo io la pe ele ma tu nganga ia malu ave fale o tu fina ngalo ia fa ama ngalo mai le tatu pulenga al tu langa la ia pe ono ta ulte mo sola o lo tatu ngalo lue fantasi ina ia fa la lo si tatu wa tu pele Samoa a pele ya o Samoa pele fo ya o Samoa fai se tatu a ngayo inga le lei ina ia fai ona fai so sautile mo le tatu wa tu tala no ia wo palangi tala no ia wo e asia na ia ma fai ai ka ko o Samoa ia sa wal kamanga sa le ko fia pe ona vai ngana ia manu ia tele le anga ia tu se tatu wa tu no ia Sofia fio le Krismasi ia ma se le tau sang fo ka taimon manto wa no wa nisi le wa mai ana tu visi mai asia ta te ia fa o fa ma fa poi pong ta chen yo chi wa ja mo o le fa nai o le fa to a mo i le te wila le mau kala pai ke mau kala ke wa pupu ia vai foi sin na música nei fa te tele ia telenga ia te malangi ia mo lo sao ia tato fa la wi lo nei aso ia e tato po kala me fa ta tia famni tele le tua e tiute ma fai vo tofi fo ia mai se tato pulenga ia tato nga lu fa tas o le o nanga elena oina o tato uma so se sa bo o tato am pasa fa la wi lo fa tas ul tato tunu e manuia mo tato uma ia ele pitu tas ia manuia le Christmas ma to sang fo lo telenga te malangi ia mai se tato pulenga ia nei fo ia holi Christmas and a happy new year. Yeah, all night long. Merry Christmas. He gone. He don't stop. We go. Flickers in the sky. A tiny star light up way up high. All across the land, Lord's a brand new morn. This comes to her when the child
Safa atalitaliai le afio mai o le Mesia na whanau mai le apo ia tātou whaamana tuina le asona ia soifuai le kerisi masi ia fai le amaso e fia fia Manu,
loto Te ena le ti apolo Le pepe ua whanau mai e tāsa loto Seia male fia Osana na aleluia Sauli e saume alofa e ave moia Lola na te talia Ya ofa matu moia Ma Samoa e Samoa le amanuia Yesu ele pepe ua whana mai E o la tanga lea ua amai Whaamano alo loto Ti ena le ti apolo E pepe ua whana mai e tāsa loto Yesu ele pepe ua whana mai E o la tanga lea ua amai Whaamano alo loto Ti ena le ti apolo E pepe ua whana mai e tāsa loto Le pepe ua whana mai e tāsa loto Le pepe ua whana mai e tāsa loto Le pepe ua whana mai e tāsa loto Musika o le nei a wauli mo le tātua tunu mai le vaiva band ia mo whaafiafianga ia whaafitai fo i le awanoa le sa mwhai o na maua ia ma le sunga atai malangi ia e whaasoa i fo i niso Paul Kalame ia ua whaatatia le tātua pōlenga manatu ia ua tofu si le fia fo le tātua tunu ia le ngata lea maiseo i lātou ia ua fōu malanga mai le vai aso taunu mai le vai aso fōu ia ua tala whiunga le lea mese fo i o nisi le ua taunu mai le tātou lau whanua ia ua tala whiunga le lea ma le Paul Kalame le vai aso fōu ia nga ia e vai ma tā whawhau ai ia a ver le fo il nei avanoa ia e momole 12 faafteitele e le paia ma le mamalu o le tātua tunu le a fo i se tala ia po se upu wa le tautamali le whaafunga mai ua sasi fo i le whautautanga ia matua atu nāne ngā luenga whaamangalo fo i se au unanga vai e le tō au auna ia mai Samoa nei manuia tele le anga ia tu le Christmas e tausang fo tasi mea tātou toi whelo e fo i le asonga fua ia ai vai aso fai ngā pātia ofisa ia ma tanga ruenga o company ma business wa mata la tu pātia te mine sa mo le wo so tai mango fanta mango oka e lele wa tātou sapi ele au vaenga i malanga mai tātou tunu nei maenga lele ia nai e tua ia ia so vevela fa pe nei ia a piula fo e al tali piula ale leisi vai matua maluma na ia ia e au awai e mawhate a ele vevelo le nei aso au maa nei o le whainga o piula le mela wai ai tua maa nei a no whanga mela o whausia fo ele le mo e whaietau maftanga ngā sese ai e mo meo papakiu ma me whapena ni au talavou ngā whala puputonga e o pisinisi ma vaenga umai ia e pora ai me se lau ta whau mai anga i eina tua le leita pena vaenga ia mo tātou umalam ia a ole malu o le vai paua lea tautua nā ma tātou tautua nā lea nga ia tu le whae ungo le tau sang e le Christmas e le e te le iloa ta ilu ai pēli asa se Christmas ma se tau sanga fau ia mani soifua e mao mawai le tūlanga o le whaatamala whaatamala ova fia bo so ona whai ia ava noa e whai eini tā whaonga me whape e o ai tā whaonga e o e tā whao e se alo Sāmoa le fo oi lunga o pengta whai langi ia na le maliu mai Solomona ia e le mau atu lato whare mal tātou ofisa
nei whanau ia sa mātou wola whaatasi lātou langa laiti. Ia a lewa se tasi o di pai late lea. Ia lewa maliu mai. Ia leu so ia Fred mai nai Solomon. Ia sa mātou wola whaatasi ia wha mai se fwoi lea nganga ia lea nganga le tua. Ia ainga wha noa noa. E wai le mau se atu mal tātou ofisa i nei. Ia lo nātou maota. Ia o whea lava le mea tātou te iai. Se wale asa mani whaafitau li na o sina minoi ia. Tupu mai whaafitau o le mea sili on tāua. Ia o tātou tautua nāma tātou. Ia o tātou alo e se mai mawaenga i onu a whiai tātou. I e whotulanga le mataala. Ia i teimi uma. Whae tete ma mataala. Au ave ma whaafoe le awale le tāwale nei au auli. Whea lava se mea e mafuta mai ai. Ia ma e maua mai i whaasa launga le tālo a le sifonga le laumua ni i nei Samoa. Ia, o le te talo lea. Mataala, tu inatu mea umalava le teita inga lea tua. Ia e wholau e manmanuia ma le saunga le mufofanga umalava e tātou. I le nei aso ai meise leanga i atu le whaai ungalava i aso. Fuafua le lei a whaafiafianga. Ia ma le me awa iai, ma le me alo e se mai iai. Ia le me talia, ma le me le talia ina. Ia ai o le me pito i siri a na saunga le mu. Si te le atu le saunga le mu. Ia o le nofo le a le fale. Ia, whai a le fia ma le ainga, ta maa ma le whanau, ma le tina. Ia, fia whaatasi ai. Ma saunga le mua ata atu, nei. Ia, a wa o tele foi, o le whea wai foi. Ia, le upe pēsi al wha mai lātou ia. Ia, whai ana le tausanga fau, whai le loto le tausanga fau, e wha whelua le tausanga fau. Ia, o ta tia le fulu lātou ia ma ua. Whaota o to lia le mauta ngasi. Ia e te leo mai wao po ia i tātou ne te mua ese. Ia ai whae te so se mea. Tātou soifua malolo in foi. Ia tautua nā mā tātou. Nei whautuanga ia wha mai el tautua mai Sāmoa ni aso. Alofangia le tofo whanga whianga i mal tātua tunu. Ia i so se mea lava. Tātou whi usau ni mai mō tiuto le nea whiawhi whainga luenga. I le mōri poha nā nei. Ia whaamanuia te le atu le tua mai tau si atu lo tau soifua. Ia a o alo atu i tiu te mga aluenga. Ia na i tātou ainga fo malanga mai po le fo malanga mai. Ia alo whangia le tua i el pui puinga. Ia tau nuk malasango le mu. Ai meisa fo i la tau toi tali watu. Ia o te talo le nei a oli. Whaamanuia te le tua i fo whanga ma por kalame le nei aso. Ai mai Samoa nei mal tau tua mai Samoa le si ufonga le lau mua. Whai ua toea na tautua i le nei aso tofi. Whasoi foi a. Oh,
Sa